Noj qab nyob zoo txug ib tsoom phooj ywg nyob sau huab cua. Hnub no yog hnub vas thib 12 lub 10 hli ntuj, lub hli peg ntuj yog lub 11 hli ntuj 23, xyoo 2025 ib tsoom phooj ywg. Hnub no kuv yuav tawm tuaj tham ib qho video raws li kev nkauj muam nraug nug tsis txawj sib hlub na. Es kuv caw mej ib tsoom nkauj muam nraug nug, mej lug nrug kuv noog daim video no thaum pib txug thaum xaus es mej xob ua li kws yawm yij Nkhaus hab Mus Oom ob tug ua rua tus dlab laug Ceeb Leej huv daim video kws kuv yuav tham nuav, es mej ua neej has muaj chaw pib chaw xaus na ib tsoom phooj ywg, los yog ib tsoom tub tsoom ntxhais, mej nov los muab kuv cov lug no moog kawm ca siv rua mej lub neej na. Vam has tas yog ib co lug qhuab ntuag los yog ib zaj keeb kwm kws yuav muab rua mej noog taag ib sim neej. Yog le ntawd phwj xob xiam ves las na, tus tub Ceeb Leej Yaaj koj has tas kom kuv pav kom txhua txhua tej yaam kws koj tus Mus Oom hab yawm yij Nkhaus ob tug ua rua koj vim has tas nyob rawv koj lub sab tsis lwj koj muab tuaj rua kuv pav no yom. Tab sis ca kuv pav saib kuv pav tau zoo le caag na. Muaj qee qhov kuv yuav pav tau, muaj qee qhov kuv yuav pav tsis tau hab los koj zaam lub txim pub kuv. Yog le ntawd phwj xob xiam ves las, zaj keeb kwm no ntev heev ntshe kuv muab pav tau peb tshooj los plaub tshooj na, tab sis ca kuv pav tshooj ib saib moog txug twg. Yog le ntawd tus nug Ceeb Leej los yog tus dlab laug Ceeb Leej has tas pab mas xyoo 1995, puab nyob rua lub zog Nab Caj, qaab Thob Vias, qaum Thoj Thoo, nyob rua saab teb chaws Xias Khuam ntawd no na. Yog le ntawd nwg nam hab nwg txiv yeej tuag tso nwg nam nrug puab nyob, nrug puab peb nug muag nyob. Tus tub Ceeb Leej Yaaj ces yog tus tub hlub, nwg tus Mus Oom ces yog tus yau nwg, tseg tau ib tug kwv ntxawg hab. Ces nwg nam ua kaab ua noog cawm txav sab tsis moog ib tom neej rua tom ntej, ua kaab ua noog cawm puab peb muag nug na, noj txhais lus nti txhais lus zoo nkaus tug puab qab, es coj puab peb muag nug ntawd nrhav noj nrhav haus rua txhua lub roob txhua lub hav es puab has le luj hlub. Yog le ntawd pab mas xyoo 1995 ntawd lauj ces puab nyob rua lub zog Nab Caj, qaab Thoj Vias qaum Thoj Thoo, nyob rua qaab Xias Khuam ntawd ces nwg muaj ib tug yawm laug muaj ib tug ntxhais no na, nwg has npe tuab si os tab sis kuv yuav tsis has lub npe. Ces txawm muaj ib tug yog tus yawm yij Nkhaus no ces Moob tsev xeem Vaaj no tias nyob rua sab Vaas Vias Kas Xim tod. Ces txawm tuaj yuav yog tus yawm laug tus ntxhais ntawd ces yog tus muam kwv tij no na. Ces lub tsaam thawj ntawd los tus yawm yij ntawd nam puj txiv yawm los txom nyem heev. Ces tsis muaj nyaj txag them nqe tshoob lauj, ces yawm yij Nkhaus txawm lug nyob nqe ntawm nqe tshoob nqe quas puj ntawm tus muam hlub es tus yawm laug ntawd no na. Ces txawm lug nyob nqe ntawm nam tas yawm txiv ntawd lauj, ces tus yawm laug ntawd los tsis muaj tub, muaj peb tug ntxhais xwb. Ces nws ca le lug yug tus nam tas yawm txiv ntawd. Ces lug nyob tau, thaum lug nyob no na, thaum lug nyob ces tus yawm yij Nkhaus ntawd tso plhuav nws lub zug lug rua cov neej tsa. Ces tus dlaab laug Ceeb Leej ntawd nws kuj yog ib tug tuab neeg nkaag sab, kawm yaam twg los kawm tau zoo, yog ib tug tuab neeg nkaag sab. Ces tus yawm yij Nkhaus ntawd yeej qheb hlo lub sab kws lug hlub no los mas lug coj nrhav noj nrhav haus, laij tua nag tua noog, tua nraaj yij lauv tsaws, yaaj lab miv cuam. Vim lub tsaam thawj ntawd mas sab teb chaws ntawm Thoj Vias ntawd mas nag noog nraaj yig lauv tsaws lab cuam coob heev na, tseem muaj txug muas lwj nyuj qus tib si na. Ces tus yawm yij Nkhaus ntawd lug ces thaum nws lug tso lub zug rua puab ces nws yeej ua zoo lauj, nws qheb hlo nws lub sab ua ib tug tuab neeg zoo, ces nws yeej coj tus tub ceev leej los yog tus dab laug ceev leej no nrhav noj nrhav haus yam kws zoo sab hlo hab ncaj ncees raws li tej yawm yij yawm dlaab txuj kev kws sib hlub sib paab sib coj nrhav noj nrhav haus na. Ces nyob tau tsis muaj pes tsawg xyoo lauj, ces tus muam hlub ntawd mob pes kag ces tuag lawm lauj. Tuag lawm ces tus yawm yij nkhaus ntawd los yeej txom nyem nqe tshoob tub them tsis tau tag. Ces tus yawm yij nkhaus ntawd los ua neej luv ntsis lawm lauj. Ces Nug Ceeb Leej hab Nug Ceeb Leej nam ob tug, tus ntxhais los yog tus muam Oom ntawd luj nto nkauj pab mas li 16 xyoo ntau zog ntawd ntag. Ces zoo nkauj hab ntsej muag tshab khiv zoo nkauj. Ces yawm yij nkhaus ntawd los ho nyam ob tug, nyam Ceeb Leej tus muam ntawd hab. Ces Ceeb Leej nam hab Ceeb Leej ob tug txawm sab laj has tas wb los, peb los tsis muaj txiv ces yog has tas yawm yij nkhaus nyam no los tus hlub txawm tsis nyob lawm los muab tus yau rua tau yawm yij lub laj lim tswv yim lug mus qha nrhav noj nrhav haus vim tas peb tsis txawj nrhav noj nrhav haus, tsis txawj saib lug laj lug teb no na. Ces yawm yij nkhaus los nyam ob tug tus muam Oom ntawd lauj, ces dab laug Ceeb Leej hab dab laug Ceeb Leej nam ob tug txawm txav txim sab muab ob tug tus muam rua yawm yij nkhaus na. Ces muab ob tug tus muam Oom ntawd rua yawm yij nkhaus ua yawm yij nkhaus quas puj. Ces yawm yij nkhaus mas yeej lub noob nyoog mas yeej yog li 30 xyoo lawm na, yeej thuab hlo txiv neej yawg lawm. Ces zag no muab ob tug tus muam Oom rua yawm yij nkhaus lauj, ces nyaj ua nqe tshoob los tsis muaj them lauj. Thaum ntawd mas ib tug nqe ntxhais no mas yog peb choj nyag na. Ces nyaj ua nqe tshoob los tsis muaj them lauj. Tom tus yawm laug tod es nqe tshoob tom tus nam hlub los them tsis tau tag lauj. Ces yog lug yuav ob tug tus muam lawm ces yuav lug nrug ob tug nyob. Ces tod los tsis muaj tug yug nam tais yawm txiv qub tod, ces puj laug yawm laug ob tug yog nam tais yawm txiv qub ntawm yawm yij nkhaus ntawd tsis zoo sab ces muam Oom hab yawm yij nkhaus ob tug hais li tsaa lug thov, ces Ceeb Leej hab Ceeb Leej nam ob tug hais li muab ib choj nyag kws yog ob tug ndlag tug rua yawm yij nkhaus hab muam Oom ob tug mus them nqe tshoob tom tus yawm laug no na. Ces haj lim teg lug nrug ob tug nyob na, ho nqe tshoob ces yeej tsis muaj, tsuas yog tau rooj nyuag noj dlog pig dlig, hu kev txwj laug tuaj noj ib nyuag rooj mov has tas ob tug yog nam txiv lawm no xwb na. Ces thaum ntawd lauj, ces Ceeb Leej li mam moog nrug sau yawm yij nkhaus tej nyuag lauj kaub teg dlav dlub dlub qhov me ntsis me ntsis. Ces lug dlai Ceeb Leej ces Ceeb Leej yeej qheb sab hlo li kws yog Ceeb Leej ib tug yawm yij. Ces Ceeb Leej nrug phua xyoob phua ntoo ua vaj ua tsev lauj, dlai Ceeb Leej lauj no na. Ces puab nyob lug mus tau ib ntus, lug mus poob nroog rua xyoo kws 1991 ntawd na, xyoo 1991 ntawd ces tus dlaab laug Ceeb Leej no muaj ib tug txiv ntxawm, nws ho tuaj tiv tuaj tau cov tuab neeg kws nyob rua saab kws Loob Xas es Paag Dlej Tauv ntawd. Ces lub teb chaws no yog teb chaws Vib Lab Xus ces tsis muaj neeg qus ces zoo ua noj. Ho saab Xiav Khuam ntawm qaab Thoob Thoo Thoob Vias ntawd ces lub tsaam thawj ntawd ces muaj neeg qus ces tsis zoo ua noj na. Ces yog le ntawd tus txiv ntxawm ntawd txawm tuaj hu cov kwv tij nrag no ces puab txawm tuaj tog. Ces Ceeb Leej tus txiv ntxawm ntawd hais li hu puab cov kwv tij tuaj sib tham has tas, peb nyob lub teb chaws no muaj neeg qus ces tsis zoo ua noj ua haus ces peb txauv teb txauv chaw tsiv txauv ntsej txauv zog nyob ib ntus tsawv, es teb chaws zoo ua noj ces yuav nyob qhov twg li mam txav rov qaab nyob no ces puab sib tham na, puab sib tham ces puab lug tsib yig. Puab lug tsib yig, puab tsiv tsib yig huv lub zag Nab Cam huv lug rua Loob Xas na. Ces lub tsaam thawj ntawd ces txuj kev ntawm thab npov nrau ntawd mus rau nim no pem Thoj Thoos mus rau Xiav Khuam txuj kev tsheb ntawd mas tsis tau muaj na. Ces yuav caij tsheb los maum tsheb, caij nkoj los maum nkoj xwb lauj. Ces Ceeb Leej tus txiv ntxawm ntawd mas yim neeg mas coob na, muaj txus 10 tawm leej na. Ho Ceeb Leej le ces muaj Ceeb Leej hab Ceeb Leej nam hab Ceeb Leej quas puj, thaum ntawd ces Ceeb Leej muaj quas puj na, hab Ceeb Leej ib tug nyuam kwv ces puab muaj plaub leeg. Ho Muam Oom hab Yawm Yij ob tug le ces ob tug ob nam txiv ob nam hlub ib tug ntxhais ces puab peb leeg, ces tag nrho puab ob yim neeg ces muaj xya leej xwb. Ho peb yim sab tod tes coob na, tsib rau leej 10 tawm leej los yeej muaj na. Tes puab lug tsib yim neeg na, ces puab lug ces tus txiv ntxawm ntawd txawm has tas peb xob laij tuab neeg coob tuab neeg tsawg li na, peb maum tsheb los laij kag rau tsib phuv them, maum nkoj los laij kag tsib phuv them xwb no na. Ces puab lug lauj, puab es ka phaj ces puab tsiv teb tsaws chaw ces puab maum tsheb ntawm lub zog Nab Cam ntawd rau Thoj Thoos los laij tsib leeg tsib phuv, ces Ceeb Leej them ob phuv. Ceeb Leej yuav txom txom nyem hab, tab sis mus Yawm Yij lug dlai Ceeb Leej ces cas pes yom luag lug dlai yug lawm ces yuav tau ntaus nthab ntaus tsev ua tej laug hab. Ces Ceeb Leej them ob phuv mus txug Thoj Thoos ces puab caij nkoj ntawm tus dlej Nab Xas ntawd nqeg hav xwb na, txuj kev tsheb ntawd mas tsis tau muaj na. Ces puab caij nkoj ntawd mus rau Npab Kaum los Ceeb Leej them ob phuv. Ces puab mus txug Npab Kaum ces puab caij tsheb ntawd rau huv Vias Cas los Ceeb Leej them ob phuv. Mus txug Vias Cas Ceeb Leej ho them, puab ho caij tsheb ntawm Vias Cas mus rau Nab Kheej los Ceeb Leej them ob phuv. Mus nqeg kag nkoj Nab Kheej Ceeb Leej ho them mus rau tsib rau los Ceeb Leej them ob phuv na. Ces Ceeb Leej yeej them ob phuv ob phuv ob phuv nqe tsheb mus txug chaw kiag. Ces lub tsaam thawj ntawd lauj mus txug chaw ces tsis muaj mov noj lauj. Ces thaum ntawd mas 100 dollar mas yog 70 phaav xwb na, ib choj nyiaj mas yog 25 phaav xwb na, lub ves las ntawd na. Ces xyoo ntawd yog xyoo 1991 kag ces puab mus poob nroog rau lub teb chaws Nab Mooj Mws Loob Xas ntawd ces mov tsis muaj noj. Ces Ceeb Leej rhu tau ob choj nyiaj mus yuav tau ib txhab mov txaus nkaus puab noj ib xyoos. Ces xyoo ntawd Ceeb Leej hab Ceeb Leej quas puj hab Muam Oom hab Yawm Yij nkhaus puab mus ua ib daim teb ua ke. Ces kuj los yog sij hawm zoo hab ces xyoo ntawd kuj tau noj. Ces xyoo qaab na, xyoo qaab ces faib tsev lawm na, thawj thawj xyoo no ces puab nyob ib tse xwb na. Ces puab mus ua ib daim teb los kuj tau noj, ces xyoo qaab ces faib tsev, Yawm Yij faib tsev lawm, ces Ceeb Leej los mus nrug Yawm Yij ob tug ua vaj ua tsev tau rau Muam Oom Yawm Yij ob tug nyob. Ces puab faib tsev lawm ces puab faib teb ua na, ces xyoo qaab ntawd los kuj tau noj na, ib leeg tau ib qho. Ces poob rau xyoo thib peb na, poob rau xyoo thib peb ces nyag ua nyag teb lawm ces sij hawm tsis zoo na, ces tsuag txom fav lug nkaag teb. Ces tsuag txom fav noj nplej lauj, tsis yog noj tom ntug teb tuaj ho noj huv plawv teb tawm xwb lauj, koog twg zoo tshaj plawg mas noj koog ntawd xwb ntag. Ces noj heev tag tag lauj, cuag xuas lag hlais nce toj nqes taug xwb ntag. Ces thaum chiv thawj mas mus thov ntuj mas thov has tas kom noj ib qho tseg ib qho, thov npaum twg los tsis ua hauj lwm, tag lawm tag tag ces mus thov ces thov has tas yog noj ces noj kom tag, tag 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 lauj thaum ntawd, vim tas yeej tag lawm. Ces Ceeb Leej hab Ceeb Leej quas puj ob tug le, ces ob tug mus nrug tsuag sib txeeb sib txeeb ces tau ib meem noob rov qab. Ho Yawm Yij nkhaus Muam Oom ob tug le, ces ob tug xyoo ntawd ob tug phuam dis yug ib tug me nyuam tshab ces ob tug tsis tau teg mus nrug tsuag sib txeeb ces ob tug le tsis tau noob rov qab li na. Ces xyoo ntawd kag lauj, ces Yawm Yij Nkhaus hab Mus Oom ob tug ho tas. Yog li ntawd ob tug nam ob tug txiv nyob rau sab Vas Vias Kas Xim tom no ces ncaim nam ncaim txiv ntau xyoo ces ncu nam txiv ces cia tuaj tog nam txiv lug nrug nyob no na. Ces yawm yij Nkhaus hab Mus Oom ob tug tuaj tog nam tog txiv tog ob tug kwv tog ib tug muam hab ces lug nrug yawm yij Nkhaus hab Mus Oom ob tug nyob ces noj cov qub nplej xwb na. Xyoo ntawd ces tsis tau li na ces noj cov qub nplej xyoo tom ntej ces yawm yij Nkhaus li ces yawm yij Nkhaus ua qhov pheb xab vam xwb ces nplej tsis su ntsab lauj, tes taag lauj, tsis tau nplej noj lauj. Ces nug ceeb leej li, ces dlaab laug ceeb leej ua nplej txua dlawb xwb ces thev noj ces nwg saib yuav tsis txaus noj ces nwg yeej hlub yawm yij Nkhaus nam txiv hab nwg cov kwv nwg cov muam npaum nkaus li kws yog nwg cov. Ho tus nam dlaab laug ceeb leej ntawd los yeej yog ib tug neeg sab luj sab dlav, noj yeej tsis paub khib na, ua hauj lwm yeej tsis paub khib. Ces nwg saib yuav tsis txaus noj na, nwg cov ces nwg ua nplej txua dlawb xwb ces sau tsuas yog nqeg zog qab txhaab xwb ces nwg rhu hlo ib choj nyag mus yuav tau ib co peg cov neej tsa muab lauj lug ntxiv nwg cov ces nwg qheb hlo nwg txhaab mov rau ob tse tuab neeg ntawm yawm yij Nkhaus tsev nwg tsev noj tag nrho. Noj tag nrho ces noj dlhau xyoo na, noj dlhau xyoo ces nyob tom qaab nuav na, nyob tom qaab nuav ces puab txawm mus ua ib dlaim teb rau sau xoom xaj na, sau dlej teeg no na, sau xa nav sau dlej teeg no ces mej cov nyob txum teb txum chaw ces kuv has li no ces mej paub na. Ces moog nrag nuav moog mas moog tuab txuj kev tab sis moog txug ntawm tus dlej teeg no ces yawm yij Nkhaus hab Mus Oom ob tug le ces ob tug mus ua rau sau hauv dlej lab lawm. Ho dlaab laug ceeb leej hab dlaab laug ceeb leej yawm txiv ob tug le ces ob tug mus txug ntawm dlej teeg ces ob tug ho ncaim ntawd mus ua rau tom hauv dlej xa nav lawm no na. Ces mus txug sau tes nyag mus nyag kev lawm. Tes koj tsis pum kuv, kuv tsis pum koj li no los mas. Ces lam caj ua cim nplej ntawd lug txug ncua rau thaum kws cov nplej sav ris tshaws na. Ces yawm yij Nkhaus hab nug ceeb leej puab tes nyag mus ua nyag teb taag li na. Ces muaj ib nub tes yawm yij Nkhaus txawm rov lug tsev. Ces lug txug nrag kev nuav ces has li has ntawd ces tsis yog xob xwm tua na, yog tuav yuam kev tag. Nwg rab phom tes yog rab phom pab koj kaav yim teg, ces tua mus txwv kav na, ces tua lub xaj ntag na. Ces nwg txawm lug txug nrag kev nrag ntug zog, ze ntug zog ces nwg txawm hnov nrov nrov tom hav zoov tuaj. Thaum ntawd mas lub teb lub chaw ntawd mas tseem yog zoov nuj txeeg xwb na. Nrov nkuj nkuav nkuj nkuav tom hav zoov ces nwg txawm xaav tias ntshe tsaj qus no ces nwg txawm txaav zoj ib kauj ruam ntawm ntug kev xwb ces ua cas nrov nkuj nkuav lug tawm plawg taub hau dlub nyug ces yawg cia xaav tub phom nruab plag na, yawg xaav tias yog sai no na. Ces tus maum nyuj tuag ndlo rau ntawd lawm lauj. Nrov nkuav nruab plag ces maum nyuj nrov voog tseem tshaj roob tau ntaus hab na. Roob tau ntaus mas tseem nti na, tseem tshaj roob tau ntaus hab ces yawm yij Nkhaus mus saib hlo, yog tug nyuj lauj. Ces yawm yij Nkhaus ca le lug nraag zog na yom, xyov nwg xaav nwg le caag na, nwg ca le lug kag nraag zog luj ces nwg ca le lug dlaag zej dlaag zog na. Ces dlaab laug ceeb leej muaj ib tug dlaab laug kwv tij yog yawg Nais Npab tus tub, muaj ib paab dles phas. Ho dlaab laug ceeb leej muaj ib tug yawm yog cov yawm Moob Yaj muaj ib paab dles phas hab. Ces yawm yij Nkhaus txawm mus dlaag rau tus dlaab laug ntawm Nais Npab tus tub ntawd has tas kom coj koj paab dles phas peb mus caum kuv tus tsaj, peb lug txug, kuv lug txug peb mas kuv tua mas dlha vij voog lawm mas ntxoog li yog sai. Txawm mus dlaag tus yawm ntawd has tas coj koj paab dles peb mus caum kuv tus sai, kuv tua mas ntxim yog sai dlha vij voog lawm no ces puab yeej ntseeg heev no los mas na. Ces lub sij hawm ntawd ces yog tua kag tau yawg Qhab Nab Niam Hoom tus maum nyuj no na. Ces dlaag zej dlaag zog lauj, tej Suav dlawg moog muaj 10 tawm leej ces yog qhab nab niag hum nws yog Moob Xyooj na, lub tsaam thawj ntawd na, kuv yuav tsis has nws lub npe. Ces yawg Moob qhab nab niag hum ntawd moog ib tug tub, yawg Pob Tha niag hum yawg Moob Yaj moog ib tug tub, yawg Nai Npab moog ib tug tub. Ces puab moog muaj 10 tawm 15 rau leej, Moob Vaj los moog, Moob Xyooj los moog, Moob Yaj los moog. Ces puab txawm sib yum mus txug peg no na, puab txawm sib yum mus txug peg ces Yawm Yij Nkhaus ntawd mus txug lub chaw kag ces yawg txawm ua ib tug neeg zoo nkaus li kws taab tsis tshua tau xab tib na, has li puab has na. Yawg txawm tas xyov yog peg los xyov yog nraag cas mej nyob ko kuv saib saib yog qhov twg tsuav no ces puab cov tuab neeg ntawd nreg zog, cov phooj ywg ntawd nreg zog ces yawg txawm ua xuj xauj zog rua peg xauj zog rua nraag ces yawg tas zoo li yog nraag nuav sub lauj mej tuaj no ces, o, puab txaav zog moog ces dlev tum vij vawj ces puab moog saib ces hawb yawg maum nyuj tuag tuab pob nplaig hlauv leg ca lawm. Ces thaum mus txug ncua lawm ces puab paab moog ntawd ces Yawm Yij Nkhaus yog tug muaj noob nyoog dlua puab no los mas, hab yog tug ntse dlua puab no los mas. Ces Yawm Yij Nkhaus txawm cog lug kiag has tas, cov hluas na, thov txim na, muaj ntsis khau qab ib yam li kws hloov a kaj lawm yom. Yog li ntawd tuaj txug lawm ces qaab los noj na, qaub los noj na, txhob tsiv lawm, tsis pub tsiv li na. No ces puab ua tsis tau li caag lauj ib tsoom phooj ywg lauj. Ces tsis xav noj los cas pes lauj, ua npua tiv aws lauj, nyas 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 lam nrug muab tug nyuj ntawd phais tag muab faib ua phuv, kwv lug pab mas ib laj kev na. Ces kwv tug nyuj lug txug lauj, ces yawg Nai Npab hab yawg Pob Tha niag Hum hab yawg Khab Nab niag Hum puab mam sib tham has tas, mam nug cov me nyuam tas mej mus tua tug nyuj no yog li caag no na. Ces puab mam li tas, o, peb mus saib mas nyuj tsis tsiv li na. Yawg nrov nkuav ces maum nyuj tuag ndlo xwb ntag, mas tug nyuj no mas thaum yawg tua yawg yeej pum lawm, tab sis yawg dlaag peb mus noj xwb. Ces yawg Pob Tha niag Hum hab yawg Khab Nab niag Hum hab yawg Pob Tha Npab puab mam li has tas, yog mej mus saib na, yog tas tsis dlha dleb las dlha ib ruam no ces cas pes na mej nrug yawg noj. Tab sis yog mej mus txug nyuj tsis dlha ib ruam li, es nrov nphoov cuag roob tau ntau rau ntawd xwb no ces Yawm Yij Nkhaus yeej pum tug nyuj no lawm, yam zoo noj yawg noj tag li na, yawg tsis pub mej paub. Tab sis yog yam tsis zoo noj yawg dlaag mej mus noj xwb ces leej twg txaus sab noj los noj, tsis txaus sab noj los kwv nqaj rov qaab yawg, mus rua yawg no na. Ces thaum ntawd lauj, tug kwv nqaj tuaj tug kwv nqaj tuaj lauj, ces nqaj puv tsev lauj. Ces Yawm Yij Nkhaus has tsis yeej puab lauj no na. Ces tug dlaab laug ntawm yawg Nai Npab tug tub no txawm tshev Yawm Yij Nkhaus ob peb lus no mas, txawm tshev tas, koj no na, cas koj yuav kom peb paab koj noj koj tsis ua zoo has, koj yuav dlaag peb, koj dlaag peb mas koj saib tsis taug peb no. Ces txawm muab tug Yawm Yij Nkhaus no tshev ob peb lus ces tu tug Yawm Yij Nkhaus ntawd hab mus oom ob tug sab no los mas. Ces Yawm Yij Nkhaus mam li lub tsaam thawj no mas tsis muaj tsheb li na, tsis tau muaj tsheb na, suav dlawg mas yog thauj neeg xwb na. Ces Yawm Yij Nkhaus mam li muab cov nqaj neeg, muab cov nqaj nyuj ntawd nog rua neeg thauj mus muag nrog taj laj tsib rau, yam zoo muag los muag, zoo noj los noj no los mas. Ces lam caj ua tag cim nplej ntawd, hlais tag cim nplej ntawd na, ces dlaab laug cev leej li mam lug tsev. Ces mus oom tuaj quaj quas plaiv has tas, puab mas nim tsis hlub mas nim tsis nrug ob tug noj mas tus dlaab laug ntawm yawg Nai Npab tus tub ntawd mas twb yog dlaab laug hab los tsim nyog tub yuav kuam teb kuam chaw nrug ob tug noj es tseem yuav mus tshev ob tug hab mas tub qaug ob tug tu sab heev. Ces dlaab laug cev leej muab noog piv zoj hauv paug hauv ntsis ces ob tug yeej ua txhum lawm ces dlaab laug cev leej tsis has dab tsi ntau no na, nws tsuas tas puas chawj le caag los yog kuv nyob no ces teb chaws tsis nrug meb noj los kuv yuav nrug meb noj ib qho. Tab sis kuv txawm tsis nyob, kuv tsis nyob lawm ces zoo noj los meb noj tag, zoo muag los meb muag tag lawm ces puas chawj tom ntej no yuav ua yam twg los ua zoo ua no xwb ces tag li ntawd no na. Tag li ntawd has txug ntawm kws tug nyuj tua na, ces tag li ntawd ces Hu lug nyob lauj, hu lug nyob ces muaj ib yawm hu yawm Thaub Nom Cheeb Thoj no na, kuv pav qhov ces mej paub kawg ntag na. Ces dab laug Ceeb Leej txawm has tas, yawm Thaub Nom Cheeb Thoj no mas muaj ib tug maum nyuj zoo nkauj na, rog zoo nkauj tshaj plawg suav dlawg cov tag nrho li mas lub sij hawm ntawd na. Ces dab laug Ceeb Leej txawm nyam yawg Thaub Nom Cheeb Thoj ntawd tus maum nyuj heev ces yawg txawm mus taij Thaub Nom Cheeb Thoj tas, Txiv hlob na, kuv nyam koj tus maum nyuj heev es yog has tas xya miv nyuam ces koj tseg ib tug noob rau kuv no na. Ces yawg Thaub Nom Cheeb Thoj ntawd los yeej yog ncawg yawg dab laug Ceeb Leej ntawd heev. Laug lawm ces muaj yam twg, muaj qhov twg ua tsis tau lub los yeej tuaj a xaim dab laug Ceeb Leej mus ua nws teg dlej teg num xwb, tsis tau noj tsis tau haus los yeej paab noj paab haus no los mas. Ces yawg Nom Cheeb Thoj ntawd nyob nyob na, muaj ib nub ces yawg txawm nkag khuav tuaj ces tuaj has rau dab laug Ceeb Leej has tas, yawg coj yawg tus maum nyuj yug me nyuam lawm, yawg yuav coj dab laug Ceeb Leej mus saib yawg tus me nyuam nyuj, saib yawg dab laug Ceeb Leej puas nyam no los mas. Ces yog li ntawd ces Thaub Nom Cheeb Thoj tuaj txug ces phua di sij hawm tsis zoo, dab laug Ceeb Leej ho tsis nyob tsev lawm na, yawg mus nrhav noj nrhav ntseg noj taug kwj ha lawm ces tshuav nam nyob, nam laug laug nam nyob hauv tsev. Ces yawg Thaub Nom Cheeb Thoj ntawd txawm tuaj has rau dab laug Ceeb Leej nam has tas, Niam tais na, has rau koj na, tub Ceeb Leej has tas tub Ceeb Leej nyam nyam kuv tus maum nyuj es yog xya miv nyuam ces kuv tseg ib tug rau tub no. Xya tau lawm os, xya tau lawm tab sis tus nyuj zoo nkauj kawg na, tab sis muaj ntsis txuam plaub txheeb xyaw plaub lab tsis tsawv, tub tuaj saib tub puas nyam, yog tub tsis nyam no ces kuv fuam fuam yeeb os, lwm tus yuav ces kuv muab muag na. Ho yog tub nyam no ces kuv muab rau tub es tub muab nyaj rau kuv es kuv tau nyaj mus yuav yeeb haus no na. Ces lub tsaam thawj ntawd lauj, yawm Yij Nkhaus hab dab laug Ceeb Leej ob tug ces nyob ob lub tsev sib txuas kwj tse xwb na. Ces yawm Yij Nkhaus hnov lauj, ces yawm Yij Nkhaus txawm nquag pig yog tuaj ces Yij Nkhaus txawm tas, Nam na, cia kuv mus saib saib puas zoo nkauj. Tsam ib ntsis ces lwm tus mus saib ces zoo nkauj ces lwm tus yuav lawm ces dab laug Ceeb Leej tsis laib es cia kuv mus saib. Dab laug Ceeb Leej txawm tsis nyob tsev los kuv mus saib, kuv nrug Thaub Nom Cheeb mus saib no na. Ces yawm Yij Nkhaus txawm nquag pig yog ntoo txiv khem hlo ces txawm nrug Thaub Nom Cheeb Thoj mus saib tug nyuj lug ces tus nyuj zoo nkauj lauj. Ces yawm Yij Nkhaus txawm lug has rau Ceeb Leej nam es yog yawm Yij Nkhaus nam tais has tas, Nam na, tus nyuj kuv mus saib lawm zoo nkauj na, es muab nyaj rau kuv mus them. Tsam ntsis tas tsis them nyaj ces lwm tus them kag ces Thaub fuam yeeb ces lwm tus muab nyaj kag ces Thaub muab muag kag ces dab laug Ceeb Leej tsis tau tus nyuj ntawd. Es muab nyaj rau kuv mus them es tseg tus nyuj no rau dab laug Ceeb Leej. Ces nam tais xaav tas ntshe txuj kev xaav yuav yog txuj kev xaav no na. Ces nam tais txawm muab kag nyaj rau vauv Nkhaus mus them tus nqe nyuj ntawd tag nrho rau Thaub Nom Cheeb Thoj ces vauv rov loo lug txug tsev ces vauv lug has li no ntag no na, Nam na, nyuj ces kuv them taag lawm os, tab sis nyaj ces kuv them taag lawm na, tab sis nyuj ces kuv yuav na, no na. Es nyob nyob tau nyaj ces kuv li ntxiv rau koj na. Ces nam tais tsis pom qab has caag li lauj. Ces nam tais cia li tas ua li ntawd los li ntawd mas no ces tus nyuj ces vauv Nkhaus yuav luag na, vauv Nkhaus siv hlwb ua lag luam rau dab laug Ceeb Leej hab nam tais ob tug luag. Ces vauv Nkhaus ua ib teg luam no ces vauv Nkhaus laib kag ntawd na. Vauv Nkhaus laib kag tus nyuj no ntag lauj, ces vauv Nkhaus mas them nyaj rau nam tais ces ib xyoos them phav yaj phav yeeb na, tsis yog them ib teg li kws nam tais muab rau vauv coj mus them, ces them ua yoj ua yeeb na. Ces has txug ntawm tus nyuj na, ces ib tsoom phooj ywg, peb luag tej laug tas peb ua zoo tau zoo ua phem tau phem, mej sim xaav seb puas muaj kev npam kev khaum na. Ces ntawm tus nyuj ntawd ces dab laug Ceeb Leej hab nam tais ob tug yeej tsis has ib lus phem rau vauv Nkhaus hab mus oom ob tug li no na. Tab sis xyov yog lub ntuj yeej pum hab los caag, tus nyuj ntawd tab tom nto plawg nyuj maum nyuj es yuav laug tshov xwb ces ua caag pawv tau muaj plaub tsib hnub tsis pum lug ces mus oos yawm yij Nkhaus tas mas mus nrhav ces mus txug tim kwj hoob ces tim ntug Nab Kas sab tid ces muaj ib lub kwj hoob ces mus tuag tid lwj tag, twb tsis tau noj no na. Mas ib tsoom phooj ywg, has txug ntawm txuj kev luag has tas peb yuav siv sab rau nraum rooj, siv sab rau nraum ntsa, tej no peb txhob ua na. Mas tus nyuj no mas xyov nws yog nws li caag li, tab sis yawm yij Nkhaus hab Maum Oos ob tug yuav tsib thwj toob ces ob tug yuav tsis ncaj nceeg raws li kws ob tug txuj kev lag luam es ob tug siv sab ces tus nyuj ob tug txawm tsis tau no na. Ces nqai kws ntawm kws nqai ib ces kuv tham kawg no na, 30 nas this kag ces kuv tham kawg no kuv mam pib dua nqai tom ntej moog na ib tsoom phooj ywg. Mas tshooj tom ntej no mas yog tshooj lom zem ntag na, tshooj no mas yog pib xwb os, es mej ua sab ntev nrug kuv noog thaum pib txug thaum xaus na. Sib ntsib dlua rau dlaim video tom qaab na.